Hi full ko auto ko. Arui ngayā rāzangngaiya. Yarui saikorali hithāda kachithei sāli, chiya Union Baptist Church Phungyarwui 25 years kakashunga Silver Jubilee, ithumwui hall alungli mazangrangakha, arui railāk eina hi ithumwui kayāng khareli sāki kaji program khani leidalei. Chieina railāk eina arui hi ithumwui mangā chingli khaningngaida khalei Jubilee wui khayuiya philan hi, arui ithum khayāshi kapai church pioneer sāda khalei Pamchingning Shen, ana flag hi hoisting sāmira, kala flag hi ana hoisting sāmānda leiakha, ithum Khokharum lali 46, 46 hi ithum katongana sāngarumra, chiwui next li, ithumwui hall hila ithum dedicate sākhavai sāra, ara atam hi mazangla, ithumwui flag hoisting hi, hiwui atam hi promise ngakhavai, ishiwui church pioneer li atam hi. Jishuwui pongna ninglu, crucify mina ju, awui philon phangkalu, mashimānpai mana. Yangkashi shimān khavai, awui roimi chingli, khani eina tangchāda, Khristana thānmira. Jishuwui mangna ninglu, thāda khonganālu. Nathumbing dangwui vālu, acharai pamchingli. Yangkashi kachungkhali, themlāk eina yilu. Nachinna themda sālu, mangachonwui vālu. Jishuwui mangna ninglu, awui pangshap mangli. Kasā pangshapna mayui, nali machihānlu. Khristawui mingli, atam kazangkhavai, ina su khani akhamangla sāngaiya. Chieina laa hi sangmihaolu kajina. UBC hi, Phungyar hi 1959 li haophoklaga, 36, 37 years hi Vareshiwui khorumkhavai shim masākatheila, masākalingla okthui kasāna. Chieina chiwui mirin chi hili okthuikhamina katheina. Chieina ithum bazar wui welfare committee bingli, Varivarāwui kasak khami mangā chieina, ithum akha eina akha church lingkakhavai kaji hi ungkasei khuilaga, mi katongana, committee katongana lungsanglāk eina hithāda, ai, sāphungra, sāphungra kajina. Kha chili khararnao tarākha mazangsāmana. Chieina khararnaobingli kahāng chitharan masāpaimara. Church malingkapaimara. Khon sārhaora. Ai, achā 1960s maningmana, ara 1996 rākahaina. Chieina khipā, khipāna khikha mahākhanomara, khikha mathāmara da khararnaobing chili suikhuilaga, hithāda church hi phungvā kasāna. Chieina ithumwui ningkashiva, ithumwui ringkaphāva, atam akhali mavareshi apam chang, Tangkhul wungram makathā chang, non-Christian wui apam thāda okthui kasāna. Kha ithumbing chili chithāda rāngarum sālaga ithum house na khangasek kachang katongana mayāmida, hithāda katom rāmamanglaga, aja 25 achākumna, 26 vākakazang haira. Kha hili ithumwui khangazan kayākha leilala, Ithum member katonga khokkha yangkasālaga, aja ithumwui lanzin sākahaiya Jubilee hi da rāsamkaphangna, chiwuivang Varivarali ningshi. Chieina hithāda hāngngai. Ithumwui khangazan kayākha leilala, ithumwui mibingna Vareli yangkālaga ithumwui kasak kapai katongali Varivarali chānlaga ot kasā manga eina aja ithumwui Jubilee hi da khamayong samkaphangna kaji hāngngai. Ina seihā sāga. Lukhamashan leikashina pemtingkahai ithum saikorali leikashi kasā Akhava Varivara, Naomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui mingli, arui ngayāpung atam tharan, Proho ngatsanglāk kahaiya UBC Church na, Ishāvā Varivara, Silver Jubilee mayonkhui samkaphang kala rao ithumbingli Proho, nana ngasomida ithumwui ot manga saikorali tacham taram eina hithāda sāvā khangasak kala lepkahai zimiksho yelikashida rāzanglaga, nawui mingli masomirumkhavai, nawui mingli khorumrumkhavai, nali ningkashi mingarumda leikho, Ishāvā Varivara, ithumwui ningkashi masot Proho khakhuimilu. Proho, arui pung atam tharan, narao mikumo ithumbingli philan hi ithumwui khuiya symbol akha sāda khangkākida lei, Proho. Philan hiwui azingli ithum katonga chingri vare eina ithumwui rangyai saikora ungshung vāshung sāmilu da, akhamang kaja Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasā lumashangli shimda khuisangmilu. Amen. Cho, thākha ara kakhane program sāda. Vāji, nakha, vāluishilaga chi khamong phaili program chi singluishikhavai sāsa. Khanganai mi vang ningsersa. Cho. Oh, pastor, pastor. Oh, pastor, jo, jo, pastor. Jo, jo. Jo, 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 jo. Okay, kakhane program sāda, arui ithumna mathāsek eina, mathālāk eina semhaida khalei Jubilee wui khayuiya ithumwui hall hi, hila dedicate sākhavai, ithum arui hi singluishikhavai sāra, hi Jubilee Hall hi dedicate sākhavai kala ithumwui ribbon hi cutting sākhavai, ithumwui leikashiya kala khayāshi khangayi, hila church pioneer akha sāda khalei Tennyson Rino, ana hiwui program hi singkāmira. Yarui saikorali 25 years kakashung Silver Jubilee wui ringkaphā salam rāzangda khalei saikorali mi. Ina hāngkhangaiya, ithum church maleiranglakha sokhami khipākha masamphangmana. Ithum chāmlāk eina okthuisai. Ithum katam kashawui pong leiranu, apong rawui tung, kha, ithum kazanlāk eina okthuisaiya. Kha aja ithumli Varivarawui lukhamashan leikashi manga eina, ithumli awui sokhami manga eina ithum shimān kachangkhat haora kajiwui vang, Prohona awui khangarān leihaokida ithum phungyar hili pamda khaleiya, ithum arui ithumwui speaker akhana hānghaira, ithum Bazar Welfare Society da ithum hi leisai. Ithumwui khanuithot saikora ithum church maleimada, ithum khipākha nao shokra, naobing saikorali control masāralākmana, khikhala chila Varivara makazanga society organization sāhaokida. Chieina Varivarana ithumli leishikhaina haokida, ithumwui lungli ana ot rāsāmilaga, 1996 wui 28 January hili ithumli Khristawui lukhamashan leikashi chi khuirāmida, ithum church lingkakā hi samphanga. Chivang maningla ithumli TBCA na leishilāk eina Varivarawui khamanglā ringponglila ithum kachungkha mi kharak samphanghaira, ningshilāk haira Varivaralila. Kala ithumwui TBCA lila kachungkha ningshiya. Ithum pida leilakha, ithum maishilāk eina leida leilakha, ithumli rākahāng mathot khami chi, ithumwui leikashiya TBCA wui kathānabingna rākhuikālaga, ithum mangāshong okthui vākida leida khalei mirin saikorali ithum sokhami kachungkha samphanga. Ithumwui lungli ithum khikha masāthukla leida khalei atam chitharan, ithumwui wortamla ithumna church lingkakahai thili, CBS leilakha, naoshinaobingli mathālāk eina tamchithei mamānakha, kum 10, thāda kum 10 eina 20wui lungli, ithumwui lungli matakhak kahai Varivarawui sokhami, miracle kachungkha samkaphang, samphanga kaji hi hāngngaiya. Khikhala chila ithumwui lungli, naoshinaobing kathei shokhaowa. Ithumwui lungli toppers kaji hi mirinlila matheisāmana. Kha ithumwui Phungyar UBC wui lungli toppers hi ara 10 lāngda leida khaleina. Hi sokhami church lingkakāwui sokhami kahak kasamphangna kaji hi nathum saikorawui mangāli hāngsangkhangaina. Ningshilāk kahai sāsa. Hunna khamalai kahai arui hiwui, ishiwui church pioneer na arui hi seihā sāhailaga ribbon cutting hi ana open sāmira. Yarui saikorana apāng pherumsa, kala hi eina ngasoda ishi Union Baptist Church Phungyarna khamasai kazingramli missile kapkakida lei, kapkara. Yarui khipākha khangachee katharing masālu, hiwui kakhalatva Union Baptist Church na atam kasāngkha honsā Jubilee hi arui ngayā ithum saikorali kathei samphanghaira, honching eina honda khalei Jubilee hi ithum saikorana witness sāhaira kajiwui ithum symbolic sāda kapkakida leina. Okay. Khikhala chila Varivara, ithum church hithāda leira da maphaning kasā, ithumbingli leishimida church lingkāmida, 25 kakashunga Silver Jubilee aja ithumna samphangda lei. Bingli kachung Proho, kala arui narao khangkazan ina Jubilee Hall hi khamong shomi khavai i hili rānganinghaira. Mingli seihā sāda lei. Chivang maningla Proho, ithumwui Jubilee hi haokaphokwui eina kakup eina tangda Proho nawui pāngli horsangda lei. Saikora hi Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Amen. Ava Varivara, anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming thingda. Oh, ithum tongna Jubilee hi akhashi thāda enjoy sārumsa, mi sā chi kazingli kapta. Oh, kazingli sālaga. Hello, action sāmilo. Okay. Okay, arui ishiwui missile hi 120 times kapkakida leine. Yarui tongna enjoy sārumsa, vomilo, kha vomilo. Oi, ringphai, ringphai. Okay. Missile hi 120 times kapkakida leine. Ithumwui Jubilee wui ringphāwui missile sāda ithumna thāda kapkakida leine. Kachangkhat UBC phungyarli, Varewui lukhamashan chi rāshunghaira kajiwui khutam sāda, ithumna hi kapkakida leine. Kachungkha leifuye. 120 times kapkakida leine. Yangmisālo. Union Baptist Church phungyarli. Ithumwui Jubilee hi ithum tongli, hithāda kathei samphanghaira, ithum tongna witness sārumhaira kajiwui ringkaphā ning sāda ithumwui. Hi athum arui missile hi kapkakida leina sāne. Yarui saikorana kha yangmisālo. Akhashi kha vomino. Oh, kha vomine. Okay, okay. Thank you, thank you. Cho, ara kaikhana chi yangngai kha yanglo, mayangngai kha hall li zangpam, thāda zangpamhaosa. Kaikhava hall li zangpamhaora. Kha cho, atam kasānghaora. Secretary thirāleikho yanglu. Program singaina. Awo program singaina. Hi ungli chine. Ungli ngaini. Program singaina. Arui ithum install sākhavai atam khuisa. Ina pākatā mi kachiva hi mangā hili rānganingmilu. Worship leaders, Mr. Themreishang Siro, Miss Singma Ningshen, Miss Celia Kashung, Miss Phamichon Chithung, Mrs. Soyori Ningshen, Mr. Phungrei Ningshen, Mrs. Eileen Hungyo. Recording secretaries, Miss Elichana Jojo, Miss Thengki Ningshen, Miss Yareiwon Ningshen, Miss Leiyawon Raikhan, Miss Nimei Machinao, Miss Onrin Machinao, Miss Singsophi Keishing, Mr. Taring Ningshen, Mr. Shinmi Asara, Mr. Ningkhan Siro, Mr. Soyo Ningshen, Mr. Thotsing Ningshen, Mr. Wungnaoso Ningshen, Mr. Somatai Jojo. Laga compere sāki kachibing Mr. Siliki Machinao, Miss Wungreiphi Machinao, Mr. Thama Ningshen, Miss Thosingphi Jojo, Miss Rino Worchon Makung. Arui nganingda khalei mibingwui azingli ithumwui Jubilee hi khuikāki kachina. Chiwui vang eina athumwui otsing chi masingkāranglaga ithum rimeithuida Varivarāwui pāngli horsangda athumwui vang seihā sāmisa. Ina seihā sāga. Kasā Akhava Varivarā, nawui mangāli nganingda khalei naomayara, naongalāva, athum saikorana yarui katongali kashungmeithui haowa da, themmeithui haowa da, sātheimeithui haora jihaoda, aja Jubilee wui leader sāda kapangkasang maningmana. Varivarā, nana tamkhui shikhuiranu da kapangkasangna da ithum shānkhui chaowa. Chiwui vang eina, Varivarā, ithumwui Jubilee hi mahaophokranglaga, athumna sāki kachi ot chi masingkāphokranglaga, rilāk eina nawui sokhami kapona. Varivarā, athumwui tungli nana somida, nana thanmi nganaomida, Varivarā, ajawui Jubilee hi ringkaphā eina kupsangshap khavai nana kharāzangmilu. Athum ithumna atam kasāngkha ngalang, lan chikatlaga honchingching eina honrāda khalei ithumwui zingkum 25 kakashunga ringkaphā Jubilee aja ithum kachangkhat samphang kachang haira. Jubilee khamayon hili rāzangda khaleiya saikorali rimeikap kaji khararnao eina haophoklaga nganuimeithui kaji naoshinao tāshungda Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Ithumwui program hi ayarlila singkāda ngachee ngachamlāk kahaiya mishaila kapkahaira. Chieina ara ithumna ithumwui program hi thāda zatvākhavai sāsa. Ina aja ithumwui program zatvāki kaji program hi hunakhai thāda hāngchitheimiga. Leader li, leader Themreishang Siro i nganingda lei. Opening hymn hi ithumwui KKL number 521 hi sāngarumra. Opening prayer hi ithumwui khayāshi kapaiya Mr. Miller Keishing, Pastor, Ningthi Baptist Church na sāmira. Hi kupcham hailaga introductions and welcome address hi Mr. Reisang Ningshen, Convener, Jubilee Committee na sāmira. Hi kupcham hailaga special number, special item hi khani leidalei, chiya khareli choreography ithumna yangrumra, chiya Children Bible School, UBC Phungyarwui eina, kakhaneli arui ithumwui leikashiya rāzangda khaleiya PNCF choir wui eina ithumna special item thāda khani yangrumra. Hi kupcham hailaga scripture reader ithumwui Bible pāmi hi Miss Tathem Mungshangna pāmira. Aja ithumwui ngazin hiwui kaphā chānpao hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Dr. Jejo Somina rākhuikāmira. Awui topic na Jesus, the Light of the World kaji maramli ithumli machukngarumra. Kala hi kupcham hailaga closing hymn hi aja ishiwui Jubilee wui theme, song sāda 451 hi sāngarumra, kala closing prayer hi Reverend Apam Muinao, Pastor, Phungyar Headquarter Baptist Church da hithāda program hi mathang mathang zattākhavai sāsa. Chieina arui ithum saikorana opening hymn sāda KKL number 521 hi yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda ithum sāngarumsa. Hi sākupchamhailaga opening prayer hi Mister Miller Keishing, Pastor, Ningthi Baptist Church na rākhuikāmiranu. Vareli seihā sāsa. Kazingli khaleiya Ishāvā Varivara, nawui naongarā ithumbing saikorana nali ningkashi masot kachungkha mi. Khiwuivang khala jiakha, 1996 wui January kachāngwui tarik 28 wui eina haophokta 2022 December 13 aja rāshungda nana ithumli ngakui khami chiwui lungli matailāk eina Phungyarli leida khaleiya Union Baptist Church hili nana kasi kasā zurkhan kumkashok kumkazangwui lungli hommida, yangmida, ngakuimida, aja Silver Jubilee zingkum 25 Varivara ungshung khangasak, ungpei khangasakwui vang ithum saikora Union Baptist Church Phungyarwui ruichumnao mang maningla, khongnai luisaili leida khaleiya church kachivawui milila holaga hili shirting eina pamlaga namingli ithum ningkashi masotmida khalei saikora Varivarā nana khakhuimilāklu. Tekmateilāk eina mikumona ngarānkahai na mazangakha saikora chi aremana. Chiwui vang eina lanla yāngla teksanglaga sākahai saikora hi arema masākhavai na rāngarummilāklu. Jubilee wui kharin chi Varivarā khilākla kaji hi ithum rāzangkahai saikorali, theikahaibinglila phaningung ngasakmilu. Matheila leida khaleibinglila theishing kakhui atam samphang ngasakmilu. Varivarā, ithum chukhamiwui, pheokhamiwui, shitkasang pheikar karkakhuiwui atam ngasāka. Achālakha Varivarā, Israelwui thotchanliva, Jubilee wui tala kakhong chi, phatopli zurthingli, zurthingna narkahaibingna nganāya, rao sāda khaleibingna nganāya, leiman zangkahaibingna Varivarā nganāya, katharan chi khongra khala da, kakhong atam chitharanli saikora hi i ngaveng sanghaora. Ili Varivarā leimanwui eina kokmihaora, narshimwui eina chihomira. Yangkharingda khalei mapheomi katheibingnala pheomihaora da Varivarā kachihān kahak khaleilaga honna. Aja ithum hili rāzangkahai saikora Varivarā, huikhami samphanglaga sunungkahai mibingla zangda leira, atam lāka Varivarā. Pharākakhui atam restore sāmiluishitlu. Kala Varivarā, na hi khipākhala da makatheiya mibingla zangda leira, aming mang eina Vareshi sālaga, athumlila Varivarā, huikakhuiwui atam, kala huikakhui samkaphangwui Silver Jubilee ngasā ngasakmilāklu. Nawui mayuk sāda Union Baptist Church wui yaokahomana ithumli okathuiwui kahor hi Jishuna lāka, nana da ithumli vaomalanra, Jubilee wui talakhon sāda ithum nganāra. Varivarā nana kalumashan leishimida theishing kakhui atam khangasā ngasakmilāklu. Huikhami samphangda, kala nali honkhuida, ithumla kahornao avava sāda, ringvāki kachi mirin hili, ithumla mashungmeida, acham phāmeida, shitsang theimeida, kala chukhamiwui mirin chili, kala Varivarā pheokhamiwui mirin chili, nali chuilāk eina yangkālaga, ningtongda, khamor eina maningla, wuklung eina nali service khami, akachanga Vareshi ngasākhavai, ithumli kalumashanda, nawui kazingrao china rāmayonmida, mi kachivawui khamasai wuklung chikatta khalei khuimida, nawui manglā china ot sāmida, zunmida, mayonmilu da nali seihā sāda kapona. Varivarā, program hili zangda khalei saikorawui tungli nawui tharmatheng khami china vaimiranu. Sākashok saikora hi naming tekmateikhavai ngasā ngasakmilu. Program hi nawui mingli ithumna chikatta nali honda, Varivarā nana rāhaophokmida, chingri eina kupsangmikhavai ithum saikorali ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Tangkhurbing, matailāk eina agahara naongarāli ngasolaga ungzangda khalei hiwui vang kachungkha ringphai ningshi. Langmeida Union Baptist Church wui member akha sāda ayarwui eina kachungkha ungzangda lei. Kala hi eina ngasoda arui ngayā hall hili, Jubilee Hall hili rāzangkahaiya nathum saikorali church wui mathun sāda ringkaphā Jubilee welcome, kala ringkaphāwui Jubilee wui salam hi rāzangkahaiya congregation saikorali mida lei kaji hi i chireilāk eina hāngngaiya. Angathor ishi kha machuka, mi hi chungda mara maraomana da kha achonthangwui eina kha phaningkahaina, maramva ithumwui khongnai chingli aya achonthang kala akhama khanao tangla ithumwui Jubilee hi kachungkha sāngarokkida lei, kasāla sāhaira. Kala arui atam hili Tangkhul churches katonga hi Jubilee hi mayonda khalei thāna kasāna. Chiwui vang eina mi hi tarākha mara marada kha kateokha thāda ning hi kateo mashoknala leikasāna. Athang pung 2li report reception wui eina khanganāli, ina, kathā ishi mi kayā rāzanghaira, church kayā rāzanghaira chieina, ishi chili pamda leibingla kateokha, thāda kateokha kathring, khangachee kha mi khamarāthuda, mi chishat rāzanghaira, church wui eina da, khiwui vang, ina chang, matheimana da, rārā sāra, ina chang, yola shimkhur kayā rāhaira family na, tharā kārāda lei, jide. Okay, khim tāpra ina chang, chieina ithumwui expectation li mi hi, chunglāk eina mara mara ithum theiya, ithumwui thuikahai expectation liva mi hi ishi kida arui ayarwui eina choir zanglaga mi hi 400 to 500 hi rāni kada leikasāna. Kha ishi chi chak mamanglaga arui kasā kapai kha leilaga ai mi hi kachungda mara mara kaji ithum chi mayāchaowa, maram kachungkha leihaira, aruina teomada hānghaira. Thaisālala arui thāda kachangkhat phāniyang khong hi atam chi samphanglaga, kachangkhat ringphai ningshi, arui yangtālaga, iwui theikhuili chungkhamei thāda rākhangayi, rāzangkhangayi kachungchang hi, hi rāzanghaira, hi phalunga kapai hi, chi i hāngngaiya. Chieina arui arui report va chiusāda ishiwui churches wui eina rāda khalei churches hi, arui ishiwui churches hi 20 hina rāzangda lei, kala women department, women society wui eina church hi phangā rāzangda lei, youth hi akhamala kazanglapai chi pao samphangla arui 93 rāzangda lei. Da kachangkhat ringphai ningshi, ishi Union Baptist Church Phungyarwui yola hi five, oh, sorry, sorry, 150 khalānga, 150 khalānga, ishina expect sālala mi shākha, thāda hipa hi thāda masuda khavai kaji, ithum chi khangarān sāda leisāna, khangarān pava presentation va mi 150 wui khangarān sākahaina, kha thālala ithum ningli, kateokha ningkhamao pa 100 hina expect sāi, kha hiya, akhama da kashunghaoni kaji, chiwui ringphā leida lei. Da kachangkhat ringphai ningshi, kachungkha rāzanghaira kho kajipa hi, hi arui hi hāngngaina. Kala Union Baptist Church hi, household hi, houses hi, 120 to 30 hi leida lei. Kala hiwui, ithumwui church members katonga hi 700 to 800 shikha leida lei kaji hi, yarui saikorali hila acknowledge sāngaiya. Union Baptist Church, ishi UBC Phungyarwui kashenga Silver Jubilee atam hi achāva, achākum 2021 January kachāngli mayon khavai da ithum yarui katongana khokkha kasālaga chithāda tākahai kasāna chi. Kha okathui COVID-19 hina masāpaithuda ithum postpone sākahaina. Latluida ithumwui Silver Jubilee hi atam angri kum hi horzat sākhavai jihaoda ithum 21 kum December kachāng, arui hithāda December kachāng hili mayonluishit khavai date hi kakluishit kahaina. Kha chila okathui kazāt, mimao kazāt hi phākasang maleithukida hila postpone sāluishit kahaina. Two times khanishi ithum Silver Jubilee hi postpone sākahaina. Aja zimiksho kala arui ngayā date 13 to 16, 2022, hiliva ishi tuilepa kha, saklāk kaji tuilepa khuikahaina. Okathui corona, COVID-19 leilala, kala okathui any other situation, khangateitei situation rākapai leisālala, ithum Varivarali kachihān, Varivarali shitsang mangaina Jubilee hi ithum postpone masāluimara, kala horzatda atam hi singkakhavai, ithum seihā kasā eina ngasoda, Varivarali kachihān eina ngasoda, ithum singkalāk sāda, hithāda program hi kathā kalungli achang, achonthang March, April maikhali program hi print sālaga ngayaoser kahaina. Da kachangchangda, ithumwui COVID-19, arui corona hila, ithumwui khangalei apam hiliva, ara thāhāngsa jiakha makhalei thāngaraichaiya. Chiwui vang eina, Hiwui vangla Varivarali kachangkhat ringphai ningshiya. Kala okathui khangateiteiwui, ithumli shaikhui kapai, hapnaopai, siphan zingnaowui, raikhon raikhawui, kala okathui khangateitei kathei kasārwui eina kanmi yangmida, aja ngayā, arui ngayā hi, ithum Union Baptist Church wui Jubilee hi hithāda haophok khangasak, haophokmi kahai theilaga, kachangkhat Varivarali ningshiya, ringphāya kaji hi, hi hāngngaiya. Arui atam, kala arui ngayā atam hi, Union Baptist Church member ithum tongva ringphāmeikap chi zimiksho atam chi, aja lāka kaji hi, yarui saikorali hāngngaiya, kala hi eina ngasoda, rāzangda lei tangmana, ithum Jubilee hi hithāda ringphāwui, enjoy sākhangarum, witness sākhami theilaga, kachangkhat ringphai ningshi kaji hi, latluida lang hāngluishitngaiya. Ishi Union Baptist Church Phungyar vanga, arui Jubilee hina mayon khare, ithum nitrei hi, hina haophok khare sāhaokida, ithum hi ngatei ngatāda, aja hi kashangva CYS nala, ithum Silver Jubilee ngateida sāra, kala Women Society na ngateida sākapaina. Kha ithum chipa chi masāla, Church General na thānda, ithum khokkha yang sālaga jointly, ithum hithāda Jubilee hi, Silver Jubilee hi, mayon rumhaosa, celebrate sārumhaosa da, ithum yarui katongna khokkha yang kasālaga, aja hi CYS la zang, Women Society la zang, hithāda Church na thānlaga, ithum thāda kathum hina jointly hina mayonda khalei kho kaji hi, yarui saikoralila, thāda chitheikhangai, kahāng kasāna. Arui ngayā zangda, ngayā kathum, kala zimiksho khani, Jesu Khristawui mingli, rāzangkahai nathum saikorali thāda appeal sāngaiya, thāda request sāngaiya. Ithum hi, ramnao akhawui khangasāwui, ithumwui leishi khangarok, mashit khangarok, phaningmi khangarok, kala chinaongarā akhawui concern lei khangarok thāda, rāzangkahai katonga, ayarwui rāzangkahai katonga lapai, hili leida khalei ithum UBC member katonga lapai, ithum hi UBC wui member akha masāchaosālala, akhana da khuilaga, ithum arui hāngkahai ngayā kathum, kala zimiksho khani hi 2 days, ithum Jubilee hi, ithum ngarumda ringphālāk eina enjoy sārumsa kaji hi, hila hāngngaiya. Kateokha Phungyarwui, thāda kateokha ithumwui alungli, kapi kapamwui lapai, kazā khamang, kashā kashāwui, kala khangateiteiwui apongli, kateokha thāda khavāt, makapen leisālala, ithumli immediately thangmeida hāngmilu, ithumwui sākathei, ithumwui sāmi kashap chi, ithum sālākra kaji chi, ithum katonga chi welcome sāda lei kho. Kala hi Union Baptist Church member katongwui, shimkhur katongwui, chi yaruili chi pokngai kasāna. Chieina, Phungyar ngalei apam hi, arui UBC mangla, ishiwui headquarter hiwui apam, hiwui khamathā maram akhali khanila hāngngaiya. Phungyar ngalei apam hi ithum tong theikahaina. Atam akhali, phaomeithui chi Manipur alungli phaomeithui kendra akhana kaji hi, i chi explain masāluimara. Tangkhul, ithumwui churches kala, ithumwui village alung hili, ithumwui chuimeithuida khaleiya, ithumwui kaphung tongna leida khaleiya, somda khaleiya, town akha lāka, hiwui khamathā kachungkha leiya, Phungyarwui khamathā kachungkha lei, ina akha khani mahāngngaiya, hiwui masi masā tara tharlāka. Chieina mi katongana ayarwuina kharābingna kahāngna hiva, Phungyarwui tara hi, kashima sharuk zangngai tangda, kashima sharuk zangi ji. Chieina nathum kachangkha makachang lam themna iva chi shitsanga. Chieina chi test sāmisālu, kashima sharuk zangngai hāngkho. Kala thingna raha, hiwui thingna raha hiva, kashim, kala khangamo, khangayamo sharuk kachungkha zanga, hiva i khalattana mayāya. Chieina nathum chila test sāmilu, kala leida khalei, athum environment hi, mathāsei kahai, mathālāk kahai apam lāka. Chimang maningla, ithumwui, thingna raha lapai, katonga hi ayur peida samphanga honglāka kajipa hi, hi nathumli hāngngai, kala Phungyar ngalei apam hi, hiwui mibing hi, ina manguisākha mi hi chungkhamei, thāda, khamathā mangngai da i hāngngaiya, makhamathā, thāda akha khani zangsākha i matheimana kho, kha iwui mikyan einava, ithumwui observer einava, theikhavāliva, Phungyar headquarter leida khalei mi kachungkha hi, khamathā serna da i hāngngaiya. Kala mataimeithui hina ina yaruili hithāda akha hāngngaiya. Hiwui mibing hi, ayarwui eina kharā tongna, thāda kha khangasai comment sāi ithum shāchinga. Hiwui mibing hi, machu complexion shokserra. I hi Phungyar headquarter wui alungli machu mashokli zangki dala chi. Chieina, ishiwui mibingnava, ai, kathā eina, ai, nala thāda shoklā majim kho jida. Kha ayarwui eina kharābingnava, ai, ipa ye kha mayā jida. Chieina thākha kateibing chi kathā, kaji chi question kho. Chieina, kachangkhat eina hi kasor ninglamda kachangkhat eina hili pamda khalei. Mataimeithuida, thāda hi specially thāda preinaobing, shanao katonga, hibingli thāda kala yarnao, yaronglabing hāngngaiya. Athum machu complexion shokserra. Chieina hi nathumna mathāda yangngaikha, arui ngayā sāda thāda phām tāramra, yangngai phungkha, akhama ngathor, akhama zimiksho mathāda yangmilu. Church khalei tong hi, especially for UBC members ne. Chi thāda nathum tongla chi theingai ko, chi hāngngai ne. Chieina, chi khamashung tui ko. Apam hili, ithumwui Phungyar headquarter hi household, ithumwui shimlak hi 370 household kha lāngda leidalei, kala hiwui population hi, arui ithumli pamda lei, hili pamda lei, member hi, miphu hi 2000 to 2500 ithumli okthuidalei. Kala apam hiwui khamathā jiakha Phungyar hili higher secondary, government school, higher secondary school akha leidalei, private school khani leidalei, kala hili ithumwui SDO office, medical office, light power department leidalei, education department leidalei, kala arui khida CBI, Central Bank of India, achakum eina mathālāk eina function sālaga ithumwui chi akhama hāngrāsānaora, ishi bank manager rādalei, mathālāk eina bank hili function sākahaina, ina mangui sākha Tangkhul, ithum Ukhrul district li, kateokha remote area headquarter li bank, ishi bank hi ishi Phungyar eina khareira kaji ishi chila hāngngaiye. Chieina arui ithumwui shongfa, arui nathumna khaung theira shongfa hi National Highway thuikahai atamli onkahaina, National Highway 102A na, ara hila zingkum mangwui einava ithum double lane, shongfa khani double lane sāmihaora, hiwui survey hila already complete hi sākahaina. Chieina hikathā kalu hila double lane onhaora, hi Phungyarwui khamathā ko. Kala atam akhali hina challenge sāngaiye. Atam akhali Phungyarli mibingna khangazek, Phungyar tara tanglāk kahai apamna da kahāng chi, chi mamashungma ko. Ara Phungyar hi ithumli leida khalei mi hi theithang ngamei kathem kashāng kha leihaokida. Ara sources tarākha leiye, apam sources mati phangā leiye. Ithum katonga chuivālaga, gari zangsaira, tara khikha mavātne. Atang nathum toti pipe chi apāng chiva chi makushi lāngda sāmihaida khaleine. Tara khikha mavātne, tara katonga supply sālaga, ithum tara khikha matangma ko. Honda hiwui khongnai ramnao, i kha aming masingmara, meeting lei, kala khangatate, kahaka meeting function sāhaiakha, hiwui tara ithum tongna ngayarmangda khaleine. Chieina atam akhali Phungyar tara tange kaji chi, chi mamashungna pa chila, chi yarui saikorala chi clarify sāngaiye. Kakhane sāda, Phungyar apam hi masi tang, masi pangnaye, masi kapang apamna da mi katongna khangazek ila theishaiye, ila Phungyarli 20 years i pamhaira. Masi phanlaga, shim akha phanthuihaowe, o shim akha tehaowe chi hi, chiwui history maleimana, tharlāk kahai tuine. Chieina, hi khivangla da ina khangathing tharan, khararnaobingna kahāng khaleiye. Masi katonga, ara Kamjongli, Kasomli, Ukhrulli phanthuisaira da hāngde. Okay, ina chi mashungmara da chi, i chi hāngngaiye. Chieina, ithumwui, kateokha, thāda kuprada lei, kateokha. Iwui hi welcome address changla thāda hila zangra, kha Phungyarwui khamathāla i chi khang hāngngai ko. Chieina arui ithum Jubilee sāra kaji hainala, ithum thuikahai atamli, ithum arui Jubilee sāra kaji haina, ithum phasā rimangla rimang kaji khuiningla, hi kathā sā, kathā sāusira kaji haina, ithum kachungkha thāda katongana khokkha yangsālaga, ithum government la, thāda approach sāpai sā, khangateitei sāpai sāla, ara Phungyar hi ithum development tarā sāhaira okathui shong yanglu jiakha, ithum black top katonga thāmikahaina, hi Jubilee marina sāserna, ara SDO medical compound da black top thāda thāserkahaina. Kala arui tarawui project kahak khani singkadalei, JJM eina NDP, haklāk eina progress leilākna singkadalei. After kachāng khani ithum tarila thāda samphanghaora kajiwui, chi shitkasang leidalei. Chieina ithum Phungyarwui khamathā kachungkha lei ko. Arui ina khamathā i hāngda khalei pa iva, ayarli pamda khalei ramnaobing, Phungyarli phap kateo tangwuilaga shim thāda masāngai, shim pamlongai kachungkha leidalei. Rālolo, rāpamlo, ithum katonga khokkha yangsālaga, ithum headquarter semse pa hi, hila chang sanghaina. Kala Jubilee hi sāra kaji haina, ishi tarākha Varena ngasomide. Kachungkha Varena ngasomi shānkhuiye. Ina ishi church li thuikahaidalei, ina kha hānghaira. Arui hi kha repeat thāda hāngngaiye. Ishi Jubilee, Silver Jubilee sāra hina ishi sinā lupā lan hi maleisāmade. Ithum khokkha yangsālaga, seihā sālaga, cho sāphokse. Miramva, mi kateokhava, aming masingmara, i Laoshingna, i ram eina tangda, Jubilee sāra jiakha, nana mati akha, samting akha, alu tin akha, kala hoksā kaji tharāda shongrokte. Ishiva kathā sāra, chi masāpaimara, ishiva, nali ili, Union Baptist Church Phungyarli, 25 year Varena shānkhui, thanmikahai chi, shānkhuilaga, ithum kachichā shimkhurna, kachichā individual na, pledge sāngarokra kaji haina. Okay, chi sāngaroksa da thuikasā haina. Thākha budget va thā haina. Budget hi 22 to 23 lakhs eina kasemna. 2 days vangna chi. Thāda sahi ungtarla, ungtara, asiya, adangwui share na sāphāmeihaide. Okay, sāmara, da pledge wui sākhangaroina, matakhakte, ishiwui budget wui, budget li pledge wui eina 3.50 lakhs sangde, lakh 3 tangkhai kasangna. Kha ishina samphangva nearly 10 lakhs, 10 lakhs kākida lupā thing makathum rāvātlapai. Hi akhama history li sāra chili theisaomara. Chieina hi kachangkhat ishi UBC li Varena ngasomi chi hi, i chi yaru tungla chi hānghaoda. Chieina hithāda Jubilee sāra chieina, oi, thākha kathāra gari, ithi ishi gari mangvāla, Bolero mangvāla, Union Baptist Church phungva chieina, ishi kaikhana, ishiva church haophoklaga, church masārarlaga, gari lonara, masāpaimara, hiva necessity na. Sāra chieina, ishi Jubilee wui ming eina, Bolero khamathā akha, 4 point, teolānglaga akha losangda. Chiwui thili khi sāra, ishi hika maningsāla, Jubilee sākachang ishi guest house masāpaimara. Hi arui guest house kathara sāhaida lei. Hila 3 point khalāngda sāhaida, lakh 3 khalāngda sākhuiya. Kala Jubilee sāra chieina, thākha arui ishina building sāda lei, hi construction ngasāmsāla, no, hila mangasāmara, hila continue sāra da, hila continue sāya arui, hi arui katonga framework kupaina, hila nearly ina theikhuilaga 50 to 60 lakhs sāhaira. Mangasāmara jihaoda ishi. Okay, da pheisā kachungkha mashokmala, sāra chi sāda mi hi. Chieina ina machulakha Year of Jubilee wui sokhami hi lāka kaji i shānkhuihaoda. Okay, thākha kathāra chieina, ishi Jubilee sāra jiakha property vātpaila, Women Society, CYS, kala property committee kapangra jida. Kapangshoklaga ishi kachungkha losanghaida. Akhama Jubilee thiliva ishi chungnaoda ara storeroom kahak akha semkida leida. Kachangkhatta. Kachungkha losanghaina. Chieina chiwui thili ara meeting sāmanla athumna Phungchamli kavābingna, hoish, Phungcham va ishiwui, TBC wui, ara women wui triennial gathering. Haish, ashi hall chi kathāhao ina, ai, 10 lakhs, 13 lakhs ai, kasā pamlo. Ashi TBC, ashiwui TBC zanglaga sāda, ishimangda, thāla, ishina point khani tara, mataira kho da, ina chāngkahaina. Ishina mathāmeikhara da hāngkahaina. Khikhala ina, ishi pillar khanimang laga va, ina chāng. Ashi pillar kayākhala ishi phunglei tangda 70 lānga avao to jida. Chidala, ishi pillar khanimangda ina chi. Hi pillar kayā theida hi. Hina witness dala chi. Chieina chithāda lei kho. Chieina ishi UBC li khamathā kachungkha samphang leiya. Kala Jubilee sāra chieina arui hāngkahai thāda. Ishi katharwui home evangelist akhala hili arui TBC li collaboration sālaga ithum sakngai sāda lei. Kala pianist sālaga ithum arui thāda ithum arui chi ithum chi payena kala sāda lei. Khangateite Jubilee budget li over sālaga kachungkha samphangda. Arui ishiwui Jubilee hi sāra kaji eina ishi pheisāva kashokda. Kachungkha ungzang kachungkha shoka. Ishi finance in charge, ima Ningam hi awui tui khatapda ili. Ina sālo, sālo kajina chang, chieina ana awui tui khatapda. Maningmana ima hi election la jida. Kathāhao ina. Matangthura da. Kathā ima, nawui pheisā kupaila, khalele fudala jida. Kasā pamlo, tarākha shokphara lula, tarākha ungzangphara kajina. Kayākha taidala, khani kathum tailapai, mataisāpaimara ina va chi. Chieina arui hi, ishi Jubilee tharlāk kahai tuina, arui hok tharā, sei, salui kahaka, khani ngarānhaile harja mangzese, sorry, harja mashanrarmara. Akhama eina phokra shimlai kana athang chi. Chieina ishi, penlai na zāra mangra, Khonjel, Ramsophung Baptist Church na, Ojā Pastor na, ishiwui Ramsophung Pastor thānda, kashakazā katonga Ramsophungna kashakazā hāngmira, khompai khomang katonga hāng, athum, ishina pheomira. Kala, ina kahāngna, ara mi hi, ishiva mi hi, chungmeida expect sādala. Expect sāhaoda, ara kashakazā kachungkha tai, kachangkhatna, kachungkha rānsangkahaina, chieina khat taihaowa jida, akhamala, aramala ithum Khonjel va shi ngasanlaga, shapkha, athumna shapra ja, ngashun zaina mizāra ina ishiva. Kachangkhat ko, ngashun zaina mizāra. Chi Khonjel va shi shapra ja ko, laga refreshment, chi mangzemra. Chieina akhama ishi chi haophok ko, chieina ishi Jubilee hi, pheisā kachungkha shokla, aruili tharlāk kahai tui ko, hi Varewui mingli kahāngna, ishi taishonda lei ko. Khangatei ram, khangatei, o, chithā hithā pamna. Kachithā khuram va, Jubilee sāra, meeting sāra jiakha, o, masāpaida shukasang lei ko, ishi va mashuklam ko, hi Varewui mingli ko, ishi taila ko, aruila tar kachungkha taida lei fe chi, chi hāngngai sāna, chieina Jubilee kasā hina, ishi kachangkhat phasāri manglāri mangla, ithumwui church ring, kala ithumwui khangateitei, o, chang development la, kachungkha mataisanga, kala Jubilee year wui, ithumwui Varena sokhami hi, ithum arui hi, kachungkha shānkhui lei ko chi, chi hāngngai kasāna. Kha matungai fe wo. Chieina arui ishiwui, hili arui hi TBC wui, ithum avāva, Ojā Mathon rāda lei, aramala hāngra. Ina challenge sākasāngai, ishi Union Baptist Church phung hi, arui ishi ojāli i challenge sāngaiya. TBC wui alungli khangazanli mazangthura ko. Ishi TBC khangazan mazangthura. Chieina ina pongai pava. Ishi kum akhaniwui thili, Jubilee hi kupharāda kahaka movement na kharāra. Hi, sorry. 2 years or 3 years li complete sāhaora. Hi hall na aru akhama nathum theiserra. Hi aru ithum phākham sāhaora kachungkha sākahaina. Hiwui thiliva, ishi UBC li top priority kha mimilo. Nathumwui aru bi-negative la, tri-negative la, kachangkhatna ishili priority milo. Ishi pai kena sāhaora. Maramva, arui hi 2 days wui technique tong ithum thāda expert sāserkahaina. Chieina ishi ramnaobing rāzang khalei tung, ithum Tangkhul ngachaila, Tangkhul alungla, ishi Union Baptist Church hi khangazanli mazangthura kho chi hi, yarui saikora hila ichi chila hāngkhangai sāna, ishi Tangkhul avāva kachungkha rāda lei, chivang athumla chi acknowledge sāngaiya. Khanaowa iwui welcome address khanaowa sāda, ina kateokha pikahai khalei haoda, chipa chang chi hāngngaiya. Ishi water supply wui EE, tara hi aja tungana shongmida khalei sāna, EE li ina ngathor ngazin phone sāya, ngasotnao ithum mishite, chieina marakhali awuila vāzanga, chieina ana hānga. Ojā Reisang, noi Phungyar UBC ga, hojiki Ukhrulgi UBC si, karamana chaobro ide. I huna phaninglaga, ꯑꯩꯈꯣꯏ UBC ꯐꯨꯡꯌꯔꯅ ꯆꯥꯎꯏ da hāngna kahaide. As, hipa hiya, kateo pharak tāda, sir, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯣ? Ai, ꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯨ ide. As, ꯍꯣꯏ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ jihaina. Ngaraichai jihaina. Union Baptist Phungyarna Ukhrul chi, kachipana hāngmana, ꯏꯁꯤꯡꯅ hāngmana, hāngna kahai changde. Kachi ina machuli shila, ai, chi, teo, marnao jida, sir, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ jihaina. Oh, phara phara da, aja hi tara kachungkha an lomi lei kachi ishi, chi singda lei kho, chipa china kateokha, khalei sākahaina, da chithāya kho, chieina ishiwui, UBC wui khamathā kachungkha lei kho, arui hāngla, mahāngrarmara, mathang mathang hāngpai sāra, arui ithum chipa chi, welcome address hāngpai khalei da thala chi cancel sāhaora, ara, ithum introduction hi, introduction, chakmai kasā hi, ithum chila hunna kasing khavai sāsa. Yarui katonga kha pheomilo, 25 years wui shokki dakle, shok dakle katonga hāng kachi vang atam hi kakhui kahai kho. Ina matuilei hi, aya chiwui kho, 25 years wui matuilei kho. Chieina arui ithum introduction hi, ithumna chakmai kasā hi, ithum hunna kasing khavai sāsa. Oi, ta free wui hi. Ithumwui chakmai kasā, kharei sāda. Arui ithumwui ngachaili, atangla, arui changla kateo panhaira, ithumwui ngachaili, TBC wui, avāva sāda lei, ithum Tangkhul tongwui avāva sāda lei, Ojā Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBC, rāda lei, awui team rāda lei, ojāna thānda akshimang ningkaimilo cho, ithum tonga apāng kaphen rupsa cho. Cho, apāng phesa pāngmei da phisa. Cho, driver zanglaga ashi kathum rāda lei, akhama ngathor, Ojā Mathotmina ithumwui, ithum tongli rāwui kharinga tui hi matuimira. Chungmeida akhama ngathor thāda awui maram chāngmike, atam te shitsanghaosa. Kakhane sāda, ithum Union Baptist Church Phungyar hiwui Pastor Reverend Doctor Jajo Somi, akshing ningkaimilo. Apāng kha pāngmeisa phimsa. Pāngmeisa. Okay, ishi pastor hi aring ya nam tuimira, a hi Thangchingpokpi South Songwui eina pastor sākhaleina, ishiwui pastor ringphālāk eina sāda lei, kala ithum tongla mathālāk eina katomda lei kho kajipa hi yaruili hāngngai hila. Kakathuma sāda, ithum ishiwui former pastor bing hi, akhamala khangthon rāzangmanangda kha shāda lei, arui chang hi, i tarā hamtheimana ishiwui achui, aya, kala shilāk eina achok, ishiwui MK Ojā Akhuiwui apreiva rāda lei chang, Ojā Akhuiwui apreiva, achuina kha lei kha ningkaimilo cho. Okay, ningshiyāya, ningshināya. Hi ishi achui hi, ishiwui MK Akhui, ishili pastor sākazā, kala shilāk eina, achonthang chang, mawon sāthuikahaina, aram kumramwui eina, thālala, akar, kala UBC mai yangda, ithum tongli thāda rākhangarum vang, kachungkha ringphai ningshi, achui hoi, ai, nimlāk kahaiya, kala mathānlāk kahai pastor, apreivalāk kahai kachi, yarui saikorali hila hāngngaiya. Chiwui next li, ishi Union Baptist Church hi, ithumwui South East ngarumda, 29 churches, 29 churches na kasema, thāda form kasāya church akhalāka, hiwui parent churches hi ithumna katongli khami mivāser kahaina, kayākha rālam theina, arui parent churches wui eina pastor thānda, rāda khalei katonga pastor bing, kala rāda khalei delegates akha shikhang ningkaimilo cho, ithum welcome sārumsa cho. Cho, parent churches wui eina, pastor bing kala delegates katonga, parent churches chang, achan la ching ni. Okay, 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 kharāda lei, kharāda lei. Cho, ningshira cho. Cho, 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 cho. Chiwui next li, ishi arui UBC wui, yaolāk sāda rāzangda khalei agahara naongarāli thanlaga, ngasolaga rāzangda khalei ava kala ishi yaolā katonga, akha shikha nganingkaimila cho, ishi welcome sārumla cho. Yaolābing, shimkhurbing katonga agahara naongarā katonga ningkaimi serlo, hi ishi UBC la yaolā serne, kachungda lei kho. Kha kaikha pharārange, ringphai ningshi cho. Okay, okay, okay. Chiwui next li, teokha atam hi khala sākhavai, ithumwui ngachaili pastor bing kala awungabing kharāda lei, pastor eina awungabing kharābing khanganingkaimila cho, thāda, akha shi ithum pāngpheilu cho. Pastor awungabing chang, cho, awungabing pastor, oi, kachungkha rāda lei cho, cho, akha shi pāngpheimise, cho, cho, cho. Chiwui next li ara ithumna delegates bing, church arui ishiwui Silver Jubilee wui delegate sāda rāzangda khalei kala invitees katonga, thāda akha shikha nganingkaimila cho. Invitees eina delegates. Invitees kathāli lei kho ina yangda lei. Oh, chi katonga zangkahaina, ojā nana thānda. Okay, okay, okay. Ningshishai cho. Cho, cho. Ara hiwui next li ishiwui choir hi PNCF choir na ishi UBC choir combine sālaga ithum choir pamda khalei sāna akha shi nganingkaimila cho. Choir pāshila cho. Cho, ningshi, ningshi cho. Cho, cho, cho. Chiwui next li ishiwui PNCF wui president, Ojā Leishi Mangkung, akha shikha nganingkaimila cho. Ojā Leishi. Marākhala Ojā Leishi. Okay, okay, good. Hi ishiwui PNCF president ne, kala arui ishi Jubilee history wui secretary la ana sāda lei, a hi higher secondary school wui ojāla akhane, ringphai ningshiye. Chiwui next li, aja ishiwui meeting hiwui, khamataiya Jubilee hiwui video coverage hi ithumwui TTE, The Tangkhul Express, ashiwui team, ashiwui mi khani rāda lei, ishiwui director na awui ngasotnao akha, khanganingkaimila cho Ramchang. TTE pāshi khanganingkaimilo. Okay, okay, hi katonga, athumna katonga video shooting sāmiru kho. Chieina katonga hi live eina chomikida khaleina, arui live eina chomida khaleina. Chiwui next li sound system hila i athang chang rāda aming chi mathān mangahānthura. Chieina sound system la ithum Ukhrul eina rāda lei. Sound system wui engineer bingla khanganingkaimila cho. Cho, ishi sound system engineer bing, cho, cho, ringphai, cho, ningshi, cho, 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 cho. Khanaowa sāda, athangla hānghaira, Jubilee hiwui arui ngayā kala kakup eina tangda, ithumwui Ramsophung Baptist Church, Yaokahoma, kala awungana thānda, ashi mi 30 lāngda rāda lei, kashakazā katonga ashina hāngmira, khomphai Special item thālāk eina sāmikahai, perform sāmikahaiya Children Bible School wui katamnao saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Kala ishi PNCF choir nala maholāk eina, mathālāk eina tammihailaga ithum saikorali mathāsek eina presentation sāmikahai chiwui vangla ningshi kachangkhat haira. Laa kasāli zangda khaleiya kala tammida khaleibing saikoralila Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Arui ithumwui program hi thāda mathang mathang zatdakhavai sāsa. Scripture reader hi Miss Tathem Mungshangna rākahai thichangli, ithumwui aja matuime hi Reverend Doctor Jejo Somi na rāmatuimira, awui topic na Jesus, the Light of the World kaji hi, ana thāda rākhuikāmihaoranu. Arui atam hi ishi Bible pāmivali midalei, mathang mathang thāda program hi zatdakhavai sāsa. Varetui pāngarumsa. John kapi kasang 8, tuizā 12. John kapi kasang 8, tuizā 12. Jishu okathuiwui kahor. Jishuna athumli hāngluishitta, I okathuiwui kahorna, ili kashura china tangkhamangli mazatluilākmara, kha kharingwui kahorli samphangra. Tuina saikorali sovairanu. TBCA wui Executive Secretary, Reverend Doctor Muthotmi, kala ali ngayurrāda khalei colleagues, PNCF wui President sāda khalei Ojā Leishi, TBCA wui eina rāda khalei Pastor bing, UBC Mother Church wui eina rāda khaleiya mi nganingbing, PNCF wui eina rāda khaleiya Church wui Pastor bing, UBC wui yola sāda rāzangda khaleiya saikora, invitees sāda rāda khaleiya saikora, kala church wui leikashiya member kachivali Jubilee wui ringkaphā phongkashok eina ngasoda salamla hāngchiphungserda lei. Khristawui mingli ringkaphā atam ngasāsei. Ithumna honchingchingda khaleiya Silver Jubilee hi rāzanghaira. Ara ithum seihā sāmamanlaga program hi singkaphok haira. Katonga, program katonga chingri eina vākupsangshap khavai ithum seihā sāsei. Hāngkahai thāda COVID-19 coronavirus hina zingkum khani postpone rarra sākahaiya Silver Jubilee hi aja rāzangkahaina. Rāzangkahai hi eina ngasoda ithumwui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Ithumwui wuklung ningtongda Varivarāli masochikatda lei. Chieina ngasoda ara ithumwui sākhangayi ot akhava kathāda ringphāngasaksi khala kaji hi ithumwui khamataiya question akha sāda lei. Thāda sāda ithum wuklung ning phasā tongtingda prepare sāchaolaga ngarānkharā Jubilee hi ithumwui shitkasangli athei khamathei ngasālākra kaji hi leida lei. Ithum kachivana ringphāngarumsei, Varivarāli masotmingarumsei kaji hi rimeikapta pongaiya. Mi chunglāk eina machihānsāmana, kha ithumwui kachihānli langmeikharda mi hi rāzanghaoda ringphānaiya, ningyāng ungnaiya. Akhama eina tangdala mi hi rāngarokra da leidalei. Mi kayākha rārāsāni khala, athumwui shongzāla khamahai ngasāranu. Ithum Jubilee hi rāzanghaokada, ithumwui theme, Jesus, the light of the world. Jishu hi okathuiwui kahorna, Jishu okathuiwui kahor kachiwui maramli ithum chukmaja ngarumra, khararchan phei ngarumra. Hi UBC wui vang kathāda khangasun topic ngasāda leikhala kachi hi kachikathāna phaningda leilapai. UBC hiva hāngkahai thāda, church makada chikona ngarumda semkakā church ngasāhaoda, ithum thuklāk eina chukmajalaga, hipa hina chāmeithui kachi theme ngasāra da kapangkakhui theme topic akhana. Hāngkahai thāda, Phungyar hi 1959 li leiphoka. 59 li haophoklaga 1996 eina tangda church mangavāla, church maleila okthuirā kasāna. Hiya zingkum kayākha khala jilaga 36 years. Zingkum 36 hi church mangavāla leikharāna, leikasāna. Chi atam chili spiritual darkness, manglāwui tangkhamang kachi hina romlaga okthui kasā atamna. Atam chitharan ina khararchan kateokha nganālaga yangung yangkhavā atam tharan, atam akhali church maleikasā atamli yaron ngalāwui mirin hi maphākhuila leisai. Naongarābingwui mirin hithāda leisai, maphākhuisāmana da kahāng atam tharan, khararnao akhana, naongarā machialu, ava avā eina tangdala maphākakhuina. Chi atamliva tangmangting eina leikasāna da hānga. Kachangchangda chi atamli manglāwui tangkhamangwui mirinli okthuisāhaokada, lairik kathāda themusi khala kachiwui, lairik kathāda tamkhuiusi khala kachiwui katom khangarok, chiwui hotkhanāla maleikasāli tai. Naongarā kathāda nganaora kachila matheikasāli tai. Makaphā makhayā shuikhangashaiwui mirinla kathāda suitāngasaksi khala kachiwui idea la makhaleili tai. Kathāda mirin rasa sāra khala kachila matheila okthui kasā. Uncertain life. Hilāka kachi maphākakhui mirinli okthui kasāna. Hiwui mirin hi 36 years. One generation li langmeida okthuihai kasāna. Kha 1996 li UBC, Union Baptist Church Phungyar hi establish sālaga 2022, 25 year hi kālaga, kashunglaga, aja zimiksho hi ithum Jubilee mayonda khaleina. Varivarāwui lumashan khami, Varivarāwui pāng ithumwui tungli tāshungmida ithum Jubilee hi khamayon samphanga. Hithāda UBC kaho hi maleisāsi kajiva, tangkhamang mirinli okthuida, Phungyar kaho hila achālakhawui khararchanli samkaphang Sodom and Gomorrah kathā akha ngasāsāralapai kaji hi iningli rāzanglaga Vareli masot mida kachungkha ringphākhuiya kaji hi ina nathum saikorali pastor akha sāda rimeithuida tui hi phongshokna. Ara Jishu Khristawui kahor hi samphanghaoda, Jishu Khristawui kahor hi samphanghaoda, ara Phungyar hiya ngateihāng kahaiya, kanmi kahaiya miyur akha thāda okthuida khaleina. Jishu Khristawui kahor samkaphang hi eina lairik kathem kachungkha shokhaowa. Hi sorda hāngkasang maningmana. Talent khalei yaron ngalā kachungkha shokta, khangateitei field li ot kachungkha sāzatda lei. Yaron ngalā aja khamathā mang e. Mi kachungkha tui matui kathei, acham kaphā yaron ngalā kachungkha leida lei. Mishai mi khamangna, mishai mimang khangaiwui ning hi UBC li pemda lei. Phungyar kaho hi khali kasā maleimana. Khali kasā kateokhala maleilākmana. 97%, 97% yaron ngalā ari arai mashaimana, cham mamangmana. Ina pastor akha sāda thuikhayang atam tharan, Varivarāwui sokhami hiyākha leikasā kho. Hi kachiwui eina rāhao? Proho Jishu Khristawui kahorwui pangshap eina hithāda rākashokna. Chithāda sāda, aruiva church la hakmeithui kaji, haklāk kahaiya church akhala mathuisangda arui hi sākā mamanda lei. Office mei chuitā hailala, makaphā makhayāna sāshimitra da chuitā hailala, mathākhamei office semsanglaga leida lei. Tangkhul ramli academic doctorate pastor first UBC na nganaoda lei. Ina Tangkhul ramli yaoung yaokhavā atamli pastor bing chi, or kachikathā mibing chi rālaga, na khi ot sālikhala, hithāda yangtālaga khangahānna. Khi ot sālikhala ojā? I UBC phungyarli pastor sāda lei chiva, hithāda yangakha, ha! Khayākashi chi, khangachee chi, yang, kaphungtonli konung akha leilaga, mi katongna ngashan khayang thāda, UBC hili ngashan yangda khaleina. Chuimeikap kaji kaphungli pamda khalei. Masi panga panga kaji khiwui vang do? Chuimeikap kaji kaphungli pamkahaina. Ithum kazingramli nganaikahai de. Hāngkahai thāda, shimpam rālo miserlo. Varivarāli nganailāk eina ithum pamngarumda, UBC kala Tangkhul semkā ngarumsa kaji hi ina nathumli hila phongshok khangaina. Thāda sāda, Varivarāwui lukhamashan lungli 25 years kashunglaga Silver Jubilee khamayon samkaphang. Hiwui sokhami hi ithum phungkhuilaga, singlaga, mamalailākla Golden Jubilee la vāzangluisa kaji hi nathum saikorali, UBCN bingli ina pongaida, pongailāka. Ithum Golden Jubilee vāmayonluishitsa. Ithum khamasai eina mavāsa. Varivarāwui, Proho Jishu Khristawui kahornao avava sāda vāzangluishitsa kaji hi ina phongshok khangaina. Hakkhameiya mityang eina yangsa jihaiakha, phungyar machilu. Tangkhul kaho hi, Varivarāli theishingkakhui kaho hi maleimada, tangkhamangwui mirinli okthui kasāna. Kha, Varivarāna lumashanmida, Varivarāwui paokaphā unghāshoka, English nao akhana, unghākashok atam tharan, Proho Jishu Khristali khuisanglaga Vareshi ngasāhaowa. Hi Vareshi khangasā hiwui thiliva, Varivarā Jishu Khristawui kahor samphangda, Jishu Khristawui kahor china ithumli kapmida, Tangkhul kahor yur hi khanuk shinu ungkahaila masā, ngasāmkahaila masāla mangā muivālaga, mina theikhamiya kahaka yur tribe akha ngasai, ngasāhaowa. Hāngkahai thāda, kaphungtonli konung semkā kahai thāda, yurchat kateina Tangkhulli ngashan kharā, ngashan khayang, Varivarali masot kachikat kachi hi leikasāna. Hi ithumwui pangshap eina sākakhui maningmana, Varivarawui tui fulfill kasā, Varivarawui tui ungkashokna kajiva hāngkahai thāda, kahor kaho hiva lupna makhumpaimana da hāngkahai thāda, ithumna Khristawui kahor chi samphang kahai atam tharan mi katongana Tangkhul yurli ngashan kharā chi kathei samphanga. Hithāda sāda, Tangkhul miyur kaho hi ngakhei khangkahai miyur akha ngasāhaowa. Varivarana somida, kachuiya thakli Tangkhulnaoli khangkāmi. Awo suisā kathā khipā leili do? Tribe khangateiwui miyurli, Manipurli, khipākha maleimana. Ojā Rishang kathā khipā lei do? Ithum ngashanvāsa. Khipākha maleimana, tribe khangateili. Jang? Doctor Jonathan Thumra, a kathā 35 years principal kasā college akhali khipā lei do? Khipākha maleimana, Tangkhulnao manga. Jang? Doctor Tuisem Shishak, a kathā khipā leilui do? Khipākha maleimana, Tangkhul maningla, a maningla. Khangatei kachungkhala leifai, shanvāsa jiakha, Tangkhulwui sokhami. Hiwui lungli, aruirui leida khalei, Reuben Mashangva Guru, a kathā khipā leili do? Maleilākmada. Varivarawui sokhamina. Pakmi Mahong, khipā leili do, yurchat kateili? Varivarawui sokhamina wo. Ithum hi mashankhui theisi kajiva, mashankhui theisi kajiva, Varivarana maringphāmara. Varivarawui sokhami hi kayākha hakmahā khala kaji hi hakmahālāka. Hi kachiwui eina kashok khala, kachiwui eina kharā khala jilaga, Jishu Khristana, "I am the light of the world," okathuiwui kahorna da hāngkahai ungkashok, ungkashung, hiwui eina Tangkhulnaowui mirinli yurchat kateina kathei samkaphangna. Ithum kahornao akha ngasāhaowa. Kahornao akha ngasāhaoda, mi kateiwui alungli ngathum kapai maningthumana. Mi katongana theikakhui kathei ngasāhaowa. Tribe kachungkha, tribe kaikhana Tangkhulli respect sālāka. Tribe kaikhana Tangkhulli ngacheelāka. Khuksaolaga thir china ngacheena haida. Kaikhana ithumli ngashanlaga kakhayakla khayak china. Kaikhana ithumli ngashanlaga Varivaralila maso chikat china. Athum hi chang. And Vareshi makhaning Meitei mayangna Tangkhulli kathāda hāng. Maningmana, Tangkhul hi kathāda hithāda chuikahai khala, kathāda vākahai khala, kathā, tribe kachungkha leilaga kathāda ashina ngakhei khangaina hithāda vākahai khala kaji hi athumnala khangachekna. Tangkhulwui shawl, ithumwui traditional dress, khipākhali compare sākapai maningmana. Ithumna, ithumwui ngashanwui dress sangkahaiwui kahān, chang, hiwui shine kasā, ngakhei khangaina akha khaleina. MBC li meeting vākausai da yurchak kateina khangazek. MBC li makāngaimana. Khiwui vang do, Tangkhulwui dress hi theilaga khayaki chi. Chithāda ngazekli de, yurchak kateina chang. Tangkhulwui dress theilaga ithum khayaki MBC li mavākāngaimana da, athum chi matuiyi chi. Chang, Tangkhul hiya achu kapai miyurna. Ithum langsohaosa kachi maningmana. Langsohaosa kachi maningmana. Chithāda sāda i Tangkhulnaona kachi hi kayākha ringkaphā do. Mi mangāli i Tangkhulnaona da kahāng hi kapaiwui hāngkhangai maningmana. Yang, hāngngailāka. Meiteinaobingna, Tangkhulnao hiva Meitei thāya. Nathum hiya Meitei, Meitei eina mangateimana, ngaraichaiya da kahāng khikha khalatta chi. Tangkhulva azak mathāi jidala, maningmala. Tangkhulwui azak khamathā. Varivarana sokhami hi azak eina tangdala ithumli sokhami kho. Ithum mamalaipaimana kaji hi ina nathumli phaningungngasakngai. Sanitation. Yang, hiwui maramli lei yangsi jihaiakha, katei yur zatva, town chiwui eina tāmaman, yang, hokpai, harpai, fupai, mipai, yang, chungmaman, makhaomaman, makhaomaman vāhaoda. Naoshinaobingna jiakha napkang, napkang yang katei, mikpai, mikpaina kapem, naoshinaona pemvākahaidala. Kha Tangkhul ramli chithāda vāyangna. Tāmaman, nganaimaman kachiwui tui maleimana. Ngaraichā eina vākahaina wo. Tangkhulwui mirin. Hi theilaga ringphāna jidala. Chieina, Tangkhulwui mishai mimang khangaiwui maram hi James Dhale, Reverend James Dhale na kahāng. Yur zat kateiva, phāzālaga, phāzālaga, ojāne, han sangmige da, arui kapei eina jang, han sangmige, sangmige da hāngi chi. Ishi Tangkhulva chi mathāmana chi. Hānglaga, khup hei sanglaga, cho, chaose ojā, da kahāng. Aya, ningyāng khaung, Tangkhulnao, Tangkhulnao sākhangai, jihaoda. Ojā James Dhale nala jang. Chieina, Tangkhulwui tungli Varivarana sokhami, heiror khami hi, yur zat kachungkhalila, tribe kachungkhalila vāshung chāhaoda. Vākashungwui alungli, vākashungwui alungli, Maring, mataimeithuida, Maringnao hili vāshung. Maringnaoli Tangkhulwui sokhami vāzangda khalei hi. Maringnao, mi kachungkha Tangkhulwui aming kaphokda. Chang? Chieina Tangkhulwui aming kaphok hili kapai kapai aming, Somiwon kathā, Huimila kathā kaphok maningmana. Saklāk kahaiya, Sophayo kathā, Chirchomri kathā, Maphaileng kathā. Chieina tangda phokda khaleidala. Chieina, miva, kateokha mangthung jihaiakha, kateokha manglaga, akui kateokha kāhaira jiakha English matuiphok haoda. Maringnaova, kateokha mariphok haira jiakha Tangkhul tui matuiphok haida. Varivarawui sokhami hi matakhaka. Varivarawui sokhami matakhaka, ithum mamalaipaimana kachi ina nathumli phongshokngaiya. Achālakha, Moseswui atam eina shānphoklaga Jishu Khristawui atam hi zingkum 2000 shikha, hiwui lungli Varivarana Israelnaoli leikashi hi hāngkhavai maleimana. Chiwui chānjam sāda, harvana harnaoli angachāng eina, angachāngwui azingli pamngasaklaga khanganao thāda chiwui chānjamli hāngda lei. Chithāda sāda, Varivarana nganaokhami chiwui lungli Israel nation, yurzat kaji hi, kahaka yurzat akhala ngasālaga okthuihaowa. Chiwui lungli, Jishu Khrista kaho hila, Jihudinao akha sāda, okathui hili chihokharāna. Varivarawui sokhami, yang. Hakmahālāk kahaiya, thotchanlāka okathuili maleiluiki kaji, thotchanna, yang. Kha, chiyākha hakmahā yur chi. Naoda Proho Jishu Khristana Jerusalem zangukida kazat atam tharan, akhavaili kaphelaga, amathikli kaphelaga, "Oh Jerusalem, Jerusalem," da chara tālaga chaphaoda Jishu Khrista. Yang? Hiwui kakhalatva, Varivarana leishilāk eina nganaokhami yurzat chi Varivarana yanglaga ningyāng maungthumana. Varivara ningyāng maungthummada, Proho Jishu Khrista ningyāng maungthummada, pāng khave li shaolaga chapa. Chiwui thili khaleilaga Israel kaho yur hi, Jihudi kaho yur hi, okathui hili chayang eina okthuihaowa. Ngalei eina tangda saikhayang khayanglaga okthuiphok haowa. Chithāda sāda Israelwui future hi mamathālākmana. Mamathālākmana hānglāksa chiakha. Varivarana Tangkhulnaoli hoshoklaga aja rāshungda 120 years around kākahaina. 25 year kākashungwui phanitla mayonra da ithum sāda lei. Kasāngkha Varivarana lumashanmida ithumli kahor samphang ngasaklaga, kahornao akha sālaga okthui ngasakta atam kasāngkha thuihaira. Atam hitharan, Proho Jishu Khristana ithumli yangrālaga, yangkharā atam tharan, a hi, ya ringkaphā Tangkhulnao chi, jiraka, O Jerusalem, Jerusalem da ana khaveili shaolaga kachap thāda, O Tangkhulnao, Tangkhulnao da chapra khala ithum phaningsa. Ana khangashan atam tharan, ningyāng ungraka, char tāra khala ithum phaningsa. Thukmeida ithum phaningsa. Tangkhul hi kāda khalei ka, tāda khalei to arui hi. Ithum phaningsa. Yurzat kateina Tangkhulli leikashi hi maleithura. Thāhaiakha hi ithum kāda khalei ka, tāda khalei khala. Kathem thangkhamei, kachungkha, full stop sākahai thāda ngasāmda leihaowa. Chieina ina kasāikha phaninglaga, khayang atam tharan, Tangkhul kaho hi, hithāda kākasā chi, ara tāhaira, kaji hi iningli rāzanghaowa. Thāhaiakha, tāhaida leihaiakha, khipāwui khayon da? Church wui khayonla? Society wui khayonla? Ava avābingwui khayonla? Naongarābingwui khayonla? Khipāwui khayon ngasāhaoda? Varivarawui ningyāng makhung leihaokhala, ithumwui tungli, ithum phaningsa. Pilatena Jishu Khrista sāthatungki kaji atam tharan mi saikorawui mangāli, mi hipāwui ashee katā iwui khayon mazangmakho da pāng khangazip thāda, aja Tangkhulwui suitāda khalei, Tangkhul ngazansangda khalei hi, church na ithum khayon mazangmakho da pāng ngazipshaprala? Ithumwui society na ithumwui khayon mazangmakho da pāng ngazipshaprala? Ava avāngarāna ithumwui khayonla mazangmakho da pāng ngazipshaprala? Naongarā yaron ngalā saikorana ithumwui khayon mazangmana da ithum yamshaprala? Ithum kachivana yamda leihaiakha, Tangkhul khipā leida lei? Tangkhul kali vāhao? Maningmana. Ithum yamkapai maningmana. Na khaleiwui vang Tangkhul khaleina. I khaleiwui vang Tangkhul khaleina. Ithum khipākhala mayampaimana. Problem akha leida khalei hi, ithum ngazansangda khalei hi, hiwui problem hi, na iwui alungli lei. Na iwui alungli lei kaji hi, na i mayāphalungra. Na i mayāphalungra. Varivarana leishilāk eina nganaoda, chuikālāk, chuimaman, chuimamanda leikasā chi, aruiva nemtākahai hi, khiwui problem leihaokhala kaji hi na iwui alungli problem leiphalung haowa kajina. Khi problem do? Jishu Khristana, I okathuiwui kahorna kaji tuimang mahānghaimadei. I okathuiwui kahorna kajimang mahāngmana. Ana hāngda khalei tuiva, "You are the light of the world." Ina okathuiwui kahor hithāda nala okathuiwui kahor kho da hānghaida leidei. Na kaji hi khipā do? Na okathuiwui kahorna da, na da hāngda khalei hi khipā do? Na kaji hi na maningla, i maningla katei maleimana. Jishu Khristana, na okathuiwui kahorna, i okathuina kahor, okathuiwui kahor kasā thāda, ara na iwui kashura ngasāhaokada, nala okathuiwui kahor ngasākahai kho, nala horlu, horchitheilu da hāngkahai. Ara, ithum ngahānsa. Na okathuiwui kahor ngasāda leika, mangasāli khala? Okathuiwui tangkhamang ngasāda leika, okathuiwui kahor ngasāda leikhala? Ithum ngahānsa. Problem chiva hina. Jishu Khristana, na okathuiwui kahor kho da ithumli chihoshok kahai, ithum hi kahor masāthumana, mangasāthumana. Tangkhamang thāda okthui kahaiwui vang eina, arui ithumwui situation hi nemta mamān kahai thāda leikahaina. Tangkhulnao, Tangkhulnao kaji hi eina, pastor hipa hiva khapā jihaida dala phaningda leira. UBC wui Silver Jubilee li khiwui vang Tangkhulnao jihaokhala dala matakhakda leira. UBC kaho hiva Tangkhul akai kathāna. Tangkhul akai kathā ngasāhaokada hina Tangkhulwui vang mamatuithu akha UBC wui mission fail sākahaina. Hāngda khalei thāda 29 churches na semkakā church na, ithum Tangkhul kasemli kazanga church na. Chiwui vang eina thuklāk eina chukmajalaga, Tangkhul katongawui chunna kapai topic hi phākhuilaga, aja zimiksho ina ngazanlāklala, nathum saikorali phongshokngai maram chi phonshoklaga, ithum Varivarali ning ngatei kapai leila ning ngatei ngarumsa kaji hi iwui ningli leida, ajawui theme hi maikakhai kasāna. Ithumna khorumda khalei Varivara kaho hiva yur semkhamiya Varivarana kaji hi mamalaipaimana. Israel yurli mapung kaphā yur akha semkhamiya Varivara da. Aja ithumna khorumda khalei hiya Naga miyur semkhamiya Varivara da. Nagawui alungli Tangkhul society, Tangkhul tribe semkhamiya Varivara da. Hithāda sāda, Varivarana lumashanlāk eina Tangkhulnaoli kahor sang, Jishu Khristawui kahor samphang ngasakta 120 years lāngda ana hormilaga ithumli chuilāk eina khangkāmi kahai. Ara, ithumna kahor hi mangasāluihai akha, Tangkhulwui future maleimana kaji hi aja ina hāngphat khangaina. Ithum tangmanghai akha, Tangkhulwui future maleiluimakho. Tangkhul miyur kaho hi leisānika maleisānikhala matheimakho. Hi thuklāk kahai tuina. Okathui hili yurjat shimānkahai, yurjat shimānkahai, yurjat kateoteo kachungkha leida. Mawukhanangnamla? Tangkhul kaho hila atam akhali Tangkhul yurjat akha leisāya, shimānhaowa. Kayākha wukakhanang tui ngasāra khala? Saikora hi, saikora hi kachiwui eina shokra khala jilaga, na ina Proho Jishu Khristawui kahor samphanghailaga, tangkhamang mi akha sāda okthuihai akha, ithum future maleimana kaji hi aja zimiksho ina hāngphat khangaina. Chithāda sāda, Silver Jubilee, UBC Silver Jubilee hili Jishu Khrista hi kahorna da ithumna khanganā samkaphang hi eina ngasoda, ithum kachiva hi kahornao sāhaosa. Jishu Khristana nala, na okathuiwui kahorna da hāngda lei, ithum kachiva kahornao sāsa. Kahornao sāda, ithumwui ning phaning hi mashungmeisa. Kahornao sāda, Varivarana matuingasakngai tui chi matuisa. Kahornao sāda, Varivarana sāngasakngai ot chi sāsa. Kahornao sāda, Varivarana ngavaingasakngai shanvai chonvai chi ngavaisa ithum. Kahornao sāda, Varivarana shaingasakngai kashakazā chi shailaga okthuisa. Kahornao sāda, Varivarana leingasakngai acham chi, chili leilaga ithum okthuisa. Kahornao sāda, achei arei katheiya mi ngasāsa. Chithāhaiakha, Varivarana aruila ithumli khangkāmikida sakhana maleilākmana. Jishu Khristana, I okathuiwui kahorna da hāngda khalei hi, arui ithum kachiva kahornao, kahor samphanghaokida, ithum kachivala kahornao avava ngasākahaina. Ithum kahornao masāmada okthuida leihaiakha, aja zimiksho hila ithumwui vangva, Tangkhulwui vang, khalattawui vang, ning khangatei atamla ngasāsa kaji hi, ina nathum saikorali vaokhamalanna, Varivarana somiranu, ningshihaira. Akhama ngathor Varena kashu hāngchimika, day 2, Wednesday, 14 December 2022. Unveiling of Jubilee Monument, atamna 7 AM, Mr. Romesh Ningshen, Church Pioneer. Morning service na 7:30 AM, Khuer CD UBC Khuer Phungyarna pamira. Thanmi, Miss Singma Ningshen, opening hymn, theme song, KKL number 451. Opening prayer, Reverend P. Hobson, Pastor, Soplang Baptist Church. Presentation, Mr. Resing Ningshen, Convener. Special item hi UBC Khuerwui eina leira, Women Society UBC Phungyar, testimony la leira. Scripture reader, Miss Leishipem Jajo, topic na Tangkhul, the Church of Christ. Speaker, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, closing hymn, KKL number 228, closing prayer, Mr. Ningther Shingtuidang, Pastor, Loshing Baptist Church. Aja ishiwui Jubilee wui theme, Jesus, the Light of the World, hi mathālāk eina meikhai mihaira. Rāzangkahaiya saikorali khamathā tuiyār eina, kala tuikhur eina, phap tāngasakahai ojāwui tungli, Varivarana sokhami tāshungmiranu, kala awui ministry hi mangā vāmeiranu kaji hi ithum saikorawui seihāna. Ajawui program li sharuk khuimikahaiya seihā sāmibing, kala seihā mikida leida khaleiya, choreography sāmikahaiya, kala masot laa sāmikahaiyabing, kala ithumwui program hili lungngasakda khalei, mahongngasakda khaleiya choir member, kala ishi choir li thānda khaleiyabing, saikora kala program hili sharuk khuingarumkida rāzangkahaiya congregation saikoralila kachangkhat ningshihaira. Ithumwui program hi mathālāk eina ungshung vāshunghaira da shānkhuiya. Saikorali Varivarawui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Announcement akha leidalei. Khanina, chiya, khareli ithumwui program hi kupsang chamhailaga, ishi Phungyar UBC wui Women Society members saikora kasā kachān ngazek khavai leidalei. Chieina program hi kupsarhaila khipākha ungkahai masāla hall hili pammisālu da nashi chairperson na hāngrādalei. Kakhaneli, Ishi aja rāzangkahaiyabing hi kha sikhai thai. Chieina asā kha lumkhui khavai vangda program hi kupsang chamhailaga, kayāngli, ayarli, green tea eina tara kasā ngarānmihaisāra, katonga khokkha sāda khuingarumlaga ithum kathāng ngarumkhavai sāsa. Chieina arui ithumwui program hi ngachang sangkhavai sāhaosa. Closing hymn li, ithumwui ajawui Jubilee wui theme song, KKL number 451 hi ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda sāngarumsa. Hi kupsang chamhailaga, ithumwui closing prayer hi Reverend Apam Muinao, Pastor, Phungyar Headquarter Baptist Church na rākhuikāmiranu. Sāsei. UBC Phungyarna zingkum 25 kakashungwui masot khami welcome meeting hili lāsak eina, action eina, kala nawui chān kaphā hāngshok eina, Varivarana nali masot milāk haira. Prohona ming tekmateiranu. Ithum Tangkhulnaobing hili Varivara pingpang haoda, them haoda nana hokakhui maningnei. Kateo yur hili Varivara nawui kahor sākhavai nana hokhuida, hiyākha reisang haksang sāhaira. Matuimena ithumli machukkhuipai khavaida, apong aning nangwuili Varivarana kathāda somi khala kaji chi ithumli machukkhui ngasaka. Varivara, nawui sokhami samkaphang eina ithum langso haoda nali malaihaida, aja miyur mizat saikorana ningkachai meithui kaja yur sāda maishilāk eina okthuida lei. Atam hitharan ithumli hithā paokaphā khuirālaga, i kali okthuida leikhala da machukkhui khangasak chiwui vang ningshiya. Nana okathuiwui kahor akha sāda, ara nali ithum, nali nathumli hokhui kahaina, nathum kahor sāda holu kaji hi ithum khuiphunglaga, Varivara ithum mangā shong karvāshap khavai decision kakhui atam ngasāngasakmilu. Kala church hina zingkum 25 kakashungwui nitlei khamayon, Varivara chuimeida, mashāmeida, karkakhuiya decision kakhuiya, chungmeida kakhuiya, church society ngasāngasakmilu, kala literature li rāzangda khalei ithum saikoralila, chikathā mirin phaningkhuilaga, ringvāki kaji mirinlila Varivara ithum, nali nganaimeida, nana ithumli talent mikahai chi singlaga, kahor akha sāhorshapvai, machuk kakhui atam ngasāngasakmilu da seihā sāda kapona. Ningshihaira ithumwui khokharum, Proho nana rāngarummida, lumlāk eina haophoklaga chingri eina ngasāngasakmihaira. Ithum ara nawui kathar shimān shokhaoga, Varivara nana somida chihomilu. Jishu mingda seihā kasāna. Amen. Ishi Hello. Ishi yaron ngalā saikora, CYS member bing saikora, hall hili akhashi pammiser sālu. Pammiser sālu kaji hi ishi youth chairman chongwui eina hāngrāda lei. CYS member saikora.